Witam wszystkich. W dniu dzisiejszym wyjechałem sobie na taką małą pojeżdżawkę. Chcę sobie podjechać nad moje ulubione jezioro Krzczeń na zachód słońca, trochę posiedzieć, pochillować. Przy okazji sprawdzę, jak będę wracał wieczorem, światła, czy je dobrze ustawiłem, bo przedwczoraj jak wracałem z garażu, no to akurat cały czas się tak składało, że albo coś jechało przede mną, albo gdzieś jechałem pomiędzy latarniami, nie było takiego szczerego pola, żeby tak typowo to dobrze sprawdzić w trasie. A dzisiaj akurat będę jechał po takich wioseczkach, więc tam myślę, że będzie można fajnie sprawdzić, ewentualnie nanieść jakieś drobne korekty, ale myślę, że wszystko będzie ok. Przy okazji przejedziemy się dookoła jeziora Krzczeń. Już raz jeździłem, raz wam pokazywałem, ale wtedy byłem z Ontesikiem. Teraz Kojotem się przejedziemy. I taka luźna będzie dzisiaj, że tak powiem, gadka, taki luźny wypadzik. Godzinę temu wrzuciłem właśnie filmik z regulacji reflektora, więc ciekawy jestem waszych opinii. Dzisiaj wybrałem całkowicie inną trasę przez Bystrzycę, nigdy tędy nie jechałem. Jak nawigacja pokazuje mi w telefonie, że jest trasa dłuższa o 2, o 5 minut, to zawsze je wybieram, bo domyślam się, że będzie przez takie mniej drogi uczęszczane. Bardzo ciekawy jestem, od której strony mnie wyprowadzi. Także zapraszam do oglądania. Czyli jestem na tej drodze Lubartów-Łęczna. Lubartów-Łęczna? No to nie wiem, gdzie ja jestem. No to też dobrze. Spiczyn. A, to tutaj gdzieś chyba w Spiczynie rzeka Bystrzyca do rzeki Wieprz wpada, tak mi się wydaje, a może to w Kijanach? Się chmurki jakieś zbierają. Patrzcie, jak pięknie. Może zdążę na zachód słońca. Idealna droga. Dla kojocika.
kwiatów. Tutaj podobno Pazura ma działkę przy tym skrzyżowaniu, ale nie wiem, ile w tym prawdy. Mówię, ciemno się robi, a blendę mam cały czas jeszcze. Jeszcze zajadę w lewo, jedną rzecz zobaczę. Tutaj kiedyś były działki na sprzedaż. Pamiętam, że tam facet podzielił hektar czy dwa na jakieś takie malutkie działeczki 8-arowe i miał ich bardzo dużo na sprzedaż. I ciekawy jestem, na jakiej to było zasadzie, bo one chyba były w formie jakoś jako zagrodowa i czy ludzie się tam pobudowali. Jestem strasznie ciekawy. Gdzie to było? Tu chyba, tak, tu w lewo. Tu w lewo. Gdzieś tam po prawej stronie przy... Ej, pobudował się ktoś tu. Tutaj to już było. O, tu było ileś tych działek. Ej, poogradzane to wszystko. Czyli faktycznie pokupowali sobie ludzie, ale to no pokupowali sobie ludzie te działki. Wtedy pamiętam, że to były jakieś takie pieniądze w rzędu chyba 60-80 tysięcy za, o ile dobrze pamiętam. Ej, no spoko. Czyli ludzie sobie po prostu zrobili takie typowo rekreacyjne. Boiseczko do siatki. Tutaj to widać, że ktoś rzadko jest. Ale no bardzo fajnie. Stąd to już jest bardzo bliziutko do jeziora Krzczeń. Już jesteśmy praktycznie przy jeziorze Krzczeń. Byłem tu ostatnim razem, ale zapomniałem tu zajechać. Dzisiaj mi się tak jakoś przypomniało, żeby zerknąć właśnie te... Myślałem, że to, powiem wam szczerze, że myślałem, że to jakiś pic jest, nie? Więc one niby budowlane, niby niebudowlane, ale ludzie sobie postawiali tutaj przyczepki jakieś i mają fajne miejsce na rekreację. Aczkolwiek jezioro Krzczeń to jest takie jezioro, gdzie nie ma za bardzo, nie ma tutaj takiej infrastruktury dla turystów, nie ma żadnego kąpieliska. To jest takie typowo miejsce wędkarskie. Dzisiaj myślę, że tam z tej strony, gdzie ja chcę akurat pojechać, że będzie dużo łódek. No bo teraz oczywiście sezon szczupakowy, sandaczowy, a tutaj są ładne okazy. Tutaj zawsze było mówione, sporo osób mówiło, że tu ryby nie biorą, że coś. Przyszła przyducha, było tak dużo białej ryby martwej. O, ładna chałupeczka. No tu kojocik się aż będzie rwał, żeby się powściekać. No ale na spokojnie dzisiaj. Dzisiaj jest dzień na taki relaksik pełny
Uwielbiam to miejsce po prostu. Tu sypnęli jakimś żwirkiem. Jechałem z Antesikiem, to w tym roku jeszcze to nie było tego żwirku. Jakiś wpadł mi kijek tu, ale już chyba poleciał. Taki fajny parking. Można sobie tutaj stanąć. I jesteśmy praktycznie przy samej wodzie. I to jest moje właśnie ulubione miejsce na Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim. Kiedyś tu trochę pływałem kajakiem, znaczy trochę, dużo. Zobaczcie, jak pięknie. Akurat zdążyliśmy na zachód słońca. I tutaj lubiłem sobie bardzo wędkować. Fajne, bo tutaj w tym miejscu jest tylko to miejsce i tu drugie obok, tylko to już jest dosyć wąskie i można powiedzieć, że reszta to już są zarośla. Tutaj kiedyś łódeczka stała, ciekawe czy jeszcze stoi. Stoi oczywiście. Więc jak się przyjedzie w 2 osoby, to można tak naprawdę sobie fajnie spędzić czas i będzie wiadomo, że nikt tutaj się nie właduje na miejscówkę. Już można sobie chillować i robić bushcrafty. Ok, ja sobie posiedzę, pochilluję troszkę i niedługo będziemy wracać. Moi drodzy, zrobiona sesja zdjęciowa. Można wracać. No i zobaczcie, jak świecą te światełka. Czy według Was jest dobrze? Mi się wydaje, że dobrze świecą. Wszystko widać. Tak jak wspominałem, jak będzie trzeba je lekko podregulować, to się zrobi po pół obrotu w prawo, czyli wtedy pójdą do góry i będzie dobrze. Ale na razie wydaje mi się, że jest ok. Nie walą tak mocno do góry jak wtedy, więc
Już jest dobrze. Ale tu cisza, spokój. Tutaj jest kanał Wieprz-Krzna. Zobaczcie sobie, jak wygląda. Wrócę trochę inną drogą. Trochę będę się powtarzał, bo już byłem tutaj z Ontesem, opowiadałem. Ale nawet jest tutaj jeszcze ten baner. Była tu ta wielka cała działka do sprzedania. Tutaj, gdzie jest kukurydza. To wszystko było do sprzedania, ta cała linia. Myślałem, że się ktoś trafi, podzieli te działki na mniejsze i będzie chciał zarobić ładną kasę, ale chyba się nie trafił nikt do tej pory. Te działki też wszystkie są na sprzedaż tutaj, o te wzdłuż, które jedziemy po lewej stronie. Tak jak powiedziałem, myślałem kiedyś o działce tutaj. Kupiłem w końcu w innym miejscu, ale myślałem, żeby tutaj kupić, tylko że finanse mnie ograniczały. Znaczy, na zasadzie działkę bym kupił, no ale musiałbym sobie jakiś mały postawić baraczek i sobie chillować, a kupiłem sobie tak naprawdę z żoną, oczywiście nie sam, kupiliśmy z żoną siedlisko, na którym już było ileś tam budynków, w tym właśnie garaż, z którego nagrywam, był dom. No tylko jedynym minusem jest to, że nie ma tam blisko jakiegoś jeziorka, rzeczki, że przy mojej działce nie przepływa, tak żeby sobie wyjść i od razu powędkować. Ale to jest tak naprawdę żaden problem. Teraz już jest motorek, to można sobie motorkiem śmignąć i pojechać sobie na rybki. W zeszłym roku miałem i w tym ogólnie jakieś sporo spraw takich na głowie i tak jak już wspominałem na innych filmach trochę zrezygnowałem na tą chwilę z wędkowania, ale na przyszły rok opłacę kartę i będę Was zabierał motorkiem na fajne wyprawy i Wam pokazywał. Mam nadzieję, że też Wam się spodoba taka forma biwaków. Trochę bushcraftu, trochę wędkowania. Przełączyłem sobie, widzicie, wszystkie te interfejsy na tryby nocne i teraz mnie nic nie razi, wszystko widzę wyraźnie. O, na sprzedaż tu jest działeczka, ale dla mnie to za ciasno, za bardzo tak wśród ludzi. Ja jednak trochę takim dzikusem jestem. Także zobaczyłem zachód słońca. Nie nagrałem Wam już tego, bo to było świeżo zaraz po przyjeździe nad jeziorko i już nie brałem kamery, żeby nagrywać, ale uwielbiam ten widok. Szczególnie, że dzisiaj pogoda była, cały dzień było tak gorąco, nie było czym oddychać. Kupiłem sobie ciuchy meszowe już troszkę wcześniej,
ale też kupiłem z myślą o wyjeździe z chłopakami na Podlasie. No ale wiadomo, że nie wszystko się zawsze zaplanuje. No nikt nie planował, że będę miał awarię motocykla. To nic, pojadę za jakiś czas. Czy pojedziemy razem z chłopakami, czy gdzieś pojadę. Marzy mi się taki wypad też w Bieszczady. Też bardzo możliwe, że jakoś wrzesień, może październik pojadę na kilka dni. Wezmę namiocik i wam zdam relację. Planów jest dużo. Dzisiaj zrobiłem dopiero 57 km, ale założenie było takie, żeby pojechać pochillować, a nie jakoś łykać te kilometry. Ale jeszcze pojeżdżę troszkę dzisiaj. No i nie wiem, bo nie mam w sumie porównania za bardzo, ale wydaje mi się, że chyba na dobrą odległość świecą te światła. Szczególnie, że tam powiedzmy jeszcze dociążam go z ciuchami, z kaskiem, plus tam w kufry zawsze jakieś rzeczy wrzucam. No myślę, że jest ok. No właśnie po to chciałem adventurka, żebym tak fajnie mógł sobie jeździć po takich drogach. Tam co jest zakaz wjazdu do 5 ton. No zobaczmy tutaj co tam się dzieje. Tędy to chyba nie jechałem nigdy. Tam się może droga kończyć, ale to w sumie z niczym to nie przeszkadza. Tutaj dużo fajnych takich działeczek jest, bo tutaj jest niedaleko jezioro. Stój, mistrzu. Tu jest niedaleko jeziorko Rogóżno. Ale myślę, że tu ludzie na stałe mieszkają. Jest jeszcze sporo jezior, które chciałbym wam pokazać. Myślę, że objedziemy je wszystkie. Tutaj też takie małe działeczki. Bo tędy nie jechałem nigdy, przyznam się szczerze. Zawsze tam odbijałem w lewo. A, i tu jest ta główna droga i pokieruje mnie. W prawo byśmy dojechali do tej miejscowości, co byłem. Nie, no ładnie świecą światło. Dobrze świecą. No zobaczmy tu w lewo, co jest. Na 21:30 mi 20 pokazuje w domu. Ale jeszcze zrobię jakąś rundkę po mieście. I teraz pokazuję w prawo główną drogą na Łęczną, a w lewo byśmy pojechali do Sosnowicy i też moglibyśmy do tego jeziora właśnie dojechać, gdzie byliśmy. Tutaj stacja Orlen. Tutaj w przeciągu ostatnich kilku lat był właśnie remont drogi, tej drogi.
Kolejnym jeziorem, które Wam pokażę, to będzie jezioro Czarne w okolicach Sosnowicy. Bardzo fajne jeziorko, z tym, że może być teraz sporo osób, bo jest okres wakacyjny, a tam jest pole namiotowe. Ale pojedziemy, zobaczymy tylko. Nie musimy tam wcale siedzieć. We wrześniu, w październiku jest taki fajny czas, że można tam na tym polu namiotowym sobie właśnie spędzić. Zawsze tam ktoś jest, ale jest dosyć duże i nie jakieś ogromne, ale dosyć duże, takie, że tam w miarę można komfortowo, fajnie spędzić ten czas. Chociaż ja przeważnie, jak wybieram miejscówki do biwakowania, to wybieram tak trochę z daleka od ludzi, nie? Jak jadę gdzieś w teren i się chcę wychillować, no to raczej tak uciekam od ludzi. Prawdopodobnie będę kupował risery, żeby podnieść delikatnie kierownicę do góry. I chyba kupię tej samej firmy, której kupowałem do Zontesa, tej SW Motech. Nie chcę kupować jakichś takich no-name'ów z AliExpress. Już kupić, to już kupić jakiejś renomowanej firmy. No tak czuję, że fajnie by było delikatnie, żeby podnieść tą pozycję. Ale to za jakiś czas, już muszę przejechać na tej pompie jeszcze z 500-1000 km, żebym się upewnił, że wszystko jest ok i wtedy będę dalej inwestował. Także na razie na tą chwilę trochę zbastuję z inwestycjami, ale tylko żeby się upewnić, że z pompą już wszystko ok. No bo jeżeli to byłaby już trzecia wymiana, no to znaczy, że problem nie jest w pompie, a gdzieś dalej. Ale już nie chcę o tym myśleć, na razie się nie ma co jakoś tam przejmować tym. Powiem Wam, że mega robotę ten CarPlay robi. Wszystko widzę naprzeciwko, praktycznie nie muszę nigdzie odrywać wzroku. Jestem zachwycony nim. A najśmieszniejsze było to, że jak sklejałem Wam film z tego CarPlaya, to bardzo chciałem znaleźć nazwę, żeby Wam podać. Znalazłem pudełko, ale tam nie było żadnej firmy. To taki naprawdę typowy no-name. Tylko jakie dane były, które można było podać, to była jakaś chyba wersja oprogramowania i tyle. Nic więcej nie można było w nim znaleźć, żadnych danych, żadnej firmy. No ale jest ryzyko. Odezwała się do mnie firma, nie będę jeszcze mówił jaka, ale też chcą mi dostarczyć na testy CarPlaya, tylko już takiego konkretniejszego, to już dużo wyższa półka, ale na tą chwilę odmówiłem z tego względu, że powiedziałem, że na razie testuję tego, nie mam zamiaru go odłączać. Najpierw sobie parę miesięcy pojeżdżę z tym, zobaczę, czy wszystko z nim dobrze i dopiero wrócę do tematu i będę mógł takie dać Wam szczere porównanie w 100%, jak się sprawuje jeden, jak się sprawuje drugi. Chociaż nie oczekiwałem po tym CarPlayu za tam 100, nie pamiętam ile za niego dałem, 120 chyba złotych. No wiadomo, że będzie bardzo szybko, płynnie działał, że taki naprawdę będzie na konkrecie, a powiem Wam, że robi robotę. Działa właśnie płynnie, wiadomo, że to nie jest tak szybko jak w telefonie się przerzuca, ale wszystko płynnie, fajnie działa. Na razie ani razu mi się nie rozłączył, nie gubi połączenia.
mój CarPlay w samochodzie. Też kupiłem jakiegoś SOS, już nie pamiętam firmy. 3 miesiące fajnie funkcjonował, 3 miesiące fajnie działał, a teraz czasem potrafi mi się na jednej piosence 3 razy rozłączyć, która trwa, nie wiem, 4 minuty, więc nie jestem z niego zadowolony. Szczególnie jest to uciążliwe, jak jadę i z kimś rozmawiam przez telefon i później przełącza mi się na głośnik w telefonie. To jest strasznie irytujące. Tu na tą chwilę nic mi się jeszcze nie rozłącza, dlatego właśnie odmówiłem tej firmie, która chciała mi przysłać CarPlaya do testów, bo chcę najpierw ten tak konkretnie sprawdzić. Tamten przez 2-3 miesiące mi też super funkcjonował, nie było żadnego problemu. A czasem jest tak, że jadę godzinę i się w ogóle nie rozłączy, tak? Tu była kiedyś śmieszna sytuacja, jak jechałem samochodem. W tym miejscu gdzieś ustawiła się policja na początku miejscowości. No, gdzieś tutaj stali przy bramie. No i łapali. Oczywiście z tej strony by się nikt nie rozpędził za bardzo, ale łapali od tej strony. I na końcu miejscowości też się ustawiła policja. Czyli tutaj na początku i tam na końcu. I ja na Janosiku pokazywało dwa miejsca, że zgłoszone. No ale jak to na Janosiku, czasem ktoś odpali, czasem później zgłosi. I akurat jechałem powoli wtedy. No ale dużo osób myślało, że po prostu zdublowane zgłoszenie jest na Janosiku, a oni stali tutaj i na końcu, i na początku. No i też ładnie, myślę, nabili sobie kasy. Bo to tak jest, że jak ktoś zobaczy policję, to się nie spodziewa, że w przeciągu kilku kilometrów jeszcze będą stali. A tu taki ząg. Co, jak to widzicie? Według Was dobrze te światła świecą? Za słabo? Mi się wydaje, że jest git. Także jesteśmy w Lublinie, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!